Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kami menjelaskan tentang cara menggunakan aplikasi menggunakan alat saya di saya pakai Sebelum masuk ke materi, di sini saya akan menunjukkan beberapa alat yang digunakan untuk merekam audio. Dua mixer, yang ketiga mikrofon, yang keempat stand mikrofon, kelima kita audio workspace, yang keenam audio interface, yang ketujuh headphone, yang kedelapan speaker. Sekarang mari kita ke penjelasannya. Komputer bukan alat pertama untuk merekam sebuah lagu. Sebuah studio rekaman pasti membutuhkan sebuah komputer karena komputer akan menerima audionya. Yang kedua adalah DAW atau Digital Audio Workspace. DAW adalah sebuah software yang kita gunakan untuk merekam, mengedit, mixing, dan mastering beberapa track yang kita rekam untuk menjadi sebuah lagu yang utuh. Contoh DAW yang bisa digunakan adalah Adobe Audition. Nah, yang ketiga adalah audio interface. Audio interface adalah alat yang digunakan untuk menghubungkan suara kepada komputer. Contohnya adalah sebuah mixer. Yang keempat adalah sebuah mikrofon. Tanpa mikrofon, kita tidak akan bisa memasukkan suara kita. Tidak ada perangkat yang akan menggunakan menangkap suara kita. Yang kelima adalah headphone. Headphone digunakan untuk mendengar suara, nada, atau pertumbuhan tempo. Nah, selanjutnya adalah speaker. Nah, yang keenam adalah speaker. Speaker digunakan untuk mendengar hasil dari mixing dan mastering. Tiga. Nah, yang ketujuh adalah kabel XLR. Kabel XLR dan kabel digunakan untuk menghubungkan mikrofon dengan mixer. Nah, yang terakhir itu adalah stand mic. Stand mic rekam persiapan foto untuk membuat video. Nah, sekarang ini udah cukup jalan. Nah, sekarang kita akan menggunakan gimana caranya merekam suara dengan alat percakapan. Pertama, jadi inilah tampilan multi-track Adobe Audition. Ketika ingin merekam, teman-teman bisa memencet huruf R. Seorang cendekiawan yang tidak yakin dengan bisnis yang ia mulai, dan ia memulai bisnisnya dari awal dan dibantu oleh seorang mahasiswa yang ingin menjalankan bisnis, namun ia takut dengan adanya kemudian. Selain merekam suara, aplikasi ini juga dapat menghasilkan suara dari gangguan noise. Caranya satu, klik sama blok lah. Langkah pertama adalah memblok tracknya ke suaranya. Yang kedua, klik effect, noise reduction process, pilih factor noise screen, terus di output noise only, diatur ini noise reduction-nya sebagaimana yang kalian inginkan. Di situ dicentang lagi noise output only-nya, stop apply. Nah, setelah kalian sudah habis, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, dan subscribe, share ke teman kalian.